Nyob zoo tsoom phooj ywg na, hnub no mus yuav twm no na, mus pum ib nkawm twm tsaag tsaag. Nkawm no 20 triệu no na, kim kim yuav tsis tau na ib tsoom phooj ywg. Nkawm no tus me nyuam kuj tsog them lauj. Tus nyuam phawm no hab, ces peb los saib tus nyuam phawm no kuj ib tug nyuam muam ntxim zoo nkauj hab. Tus no hab tus tsaab tsaab no hab na. Zaub tsaab tsaab ntsaus ntsaus li no hab. Tus nyuam mos mos me me nib xyaa no hab. Tus no nib xyaa tau mas ntshai ob peb nub. Tus maum laus na, tus xyaa tus nyuam tus no no tawv qhov ntawm no. Cov no tag tsau tus huv si puab yuav 46 triệu no, kim kim yuav tsis tau na ib tsoom phooj ywg na. Pab no na, pab coob coob tsau tus huam taj kuj tso ib tug twm ib tug tug na, zaum no ces ua ib ke ntawm no na ib tsoom phooj ywg na. Lub xyoo no nyuj tsis muaj nqis hlo li, tom ntej pab no mas tsheej 80 caum, 100 caum, zaum no es 40 caum no, 46 caum no na, kim kim yuav tsis tau na. Coj peb los saib tub pab ntsaus ntsaus, ob tug maum plaub tug nyuam na. Ib tug zoo no xwb, ib tug nyuam xyuas me me quav ntawm no kuj tsog tsog hab na ib tsoom phooj ywg na. Coj peb los ntsib li no nyob zoo na.